hakkan siis väikest akukasti tegema. Mul akut küll ei ole, aga mul on mõõdud. Ma loodan, et hiinlased teevad siis mõõtude järgi päriselt ka oma asja. Et ma teen ilmselt väikse varuga selle sisu ja mingid pehmendused ma nagunii pean sinna panema. Mõtlesin mingi kummimati 3 millise, nii et ma teen ta nõks suurema ja panen pärast need kummimatid sinna sisse, et ta seal ei logiseks. Hakkasin siis akukasti tegema. Mõte oli siis selline, et sinna alla tulevad kinnitused. See jookseb sealt nagu üle ja istub sisse. Siia servadesse ma teen augud. Aga nüüd ma hakkasin seda proovima. Ja kuidas oli? 9 korda mõõda, 1 kord lõika. Ma tegin need kõrged osad valele poole. Need pidid tulema siia. Praegu tõstsin ahku vahele või selle kasti vahele ja vaata täitsa mööda ikka. Ai, no tuhhi õnne. Siis teeme ümber jälle, noh. Midagi, noh. Loll pea on ihul nuhtluseks, noh. Tuleb siit maha lõigata. Keevitame siis siia uuesti nüüd. Lumesõda või? Nii, sellest plaadist siis teeme akule kaane. Natuke vaja painata ja peakski saama hea. Painutuspinki mul kodus ei ole, peab improviseerima veits. Minna ja saabki väga hea. Täne! Täne! Mäda! Te lumememme! Keevitasin siis akule sellise raami, kus sees ta hakkab istuma. Ma teen siia kinnitused. Hakkab minema polt läbi, teiselt poolt samamoodi. Ja siis teen siia alla. Teen ka kinnituse ilmselt kuskile siia. See, mis ma nüüd siin kõik välja kuradi mõtlesin. Tegin paar pilti ja läksin tuppa ja vaatasin, et kõrad kolereis, mulle ei sobi. Nüüd peab ikkagi midagi muud välja mõtlema. Plaan on ikkagi see, et kuna mul juba see metallkast on, kuhu aku sisse läheb, siis ma teengi sellised kinnitused, et kinnituvadki läbi metallkasti otse kuskile raami külge. Tuleb jääda ikka oma selle esialgse plaani juurde, nii nagu ma enam-vähem mõtlesin. Et nüüd ongi siis valikud, et kas ma teen siis kuidagi siia alla või ma teen siia ja siia, et ta siis hakkab niimoodi ära tulema. No otseselt teda ära ei ole vaja võtta, aga kuidagi ta peab siia kinni saama. Kas ma siin natuke sätin ja proovin ja lõikan selle jubedasuse siit lahti ja mõtlen edasi. Kõik on nüüd siis keevitatud. Aku kinnitustega ka sai ikka miljon korda seda ümber tehtud ja mõeldud ja lõpuks siis tuli hoopis selline variant. Et akule siis tulevad, esimene tagumine ots tulevad vähe pikemad ja kinnitub sealt august eespoolt samamoodi. Plaan oli muidugi, et ta käiks hästi lihtsalt välja, aga kuna ruumi on tõesti nii vähe siin, siis päris nii lihtsalt ta nüüd välja ei tule, et
ilmselt kontrolleri ja paagi peab eest ära võtma, siis käib lihtsalt välja. Aga jah, raam on nüüd keevitatud. See mootoriplaat on ka keevitatud, selle tõmbas muidugi normaalselt kõveraks, ma pean seda natuke õiguma veel. Keevitustega nagu ikka, et sinna kus tahad, tuleks ilus keevitus, tuleb mingisugune jama ja sinna, kuhu ei ole eriti vahet, kas tuleb ilus või mitte, siis sinna alati tuleb nagu tiigiga lastud, et ja ma arvan, et nüüd ei olegi midagi, kui traaptärri ja liivapaber ja brake cleaner ja nühime ta üle ja läheb värvi, krunt ja värv peale ja siis võib hakata kokku laduma. Ei, taktika siis selline, et pesin ta enam-vähem praegu puhtaks mingist õlist ja mingist pasast jah, hästi öeldud. Nüüd lasen kõik need keevituskohad ja kus on roostet ja kehvemad kohad, kus on värvi ära põletanud, näiteks nagu siin, lasen trilli otsas traaptäljaga üle ja pärast siis võtan brake cleaneri ja käsna ja käin kõik uuesti üle ja mõned üleminekud lükkan sujuvaks liivapaberiga ja peakski olema hea. Pärast krunt peale ja värv selga ja valmis. Nii, raam matistatud siis. Ka enam-vähem puhtaks küüritud. Mootori kinnitus, aku kinnitused. Ja ma arvan, et võibki värvi minna. Loodame, et saku ka ikkagi varsti tuleb ja eks ma laon ta nii palju kokku ära, kui saab ja nii kui aku tuleb, siis tõstab aku peale ja hakkab proovima käima panna ja siis tuleb akule kast keevitada uus, sellepärast et selle ma ikka rikkusin korralikult ära, aga vahet ei ole. Mõtted muutusid nagunii, kuidas see asi siin tulema hakkab. Ja aga loodame siis, et järgmine klipp on juba siis värvimisest või kui on juba värvitud. Ja raam ongi saanud endale uue kuue. Mäleta päris täpselt, mis värv see oli. Mingisugune Renault värv äkki, kui ma õigesti mäletan. Siuke pläss hall. Tahtnud teha sinist. Sinine on kõigil juba. Teeme siis midagi teistsugust. Ja valisime siis hoopis halli. Kudinad ka siin värvitud, mootori kinnitus ja aku kinnitused. Ühe asja ma muidugi unustasin värvida. See on see keti või see hammika kaitse. Aga vahet ei ole, see oli nagu nii mõte, et ma teen selle mustaks. Ja kuna meil akut ikka veel ei ole, siis ei ole eriti vahet ka. Sest akukast läheb ka nagu nii mustaks, siis lähevad ühe korraga mõne värvi. Aga nüüd ei ole midagi muud, kui peab selle pilli kokku lappima. Kogu see hunnik on seal siis. Eks ma siis vaikselt hakkan minema nende juvinatega.